Mały świat, człowiek żywy. Tam niebo, gdzie głowa. Zmysły, planety. Rozum, słońce. Przy tym słowa. Błądzi świat, na nim człowiek. Niebo się obraca. Śmierć od wschodu na zachód, dzień nocą potłacza. Gdyby odmienna luna niewiast nam nie dała, świat by nie stał na nogach. Cóż by głowa miała? Serce ustawiczną rzędzą i z płaczem ganie młodości mej skoki. O moc, o rozkosz, o skarby ciemności, choć nie na darmo były, przecie szkodzą. Bo nasza chciwość od swej szczęśliwości własnej, co Bogiem zowią, odwodzą. Niestałe dobra. O stokroć szczęśliwy, który tych cieniów w czas zna kształt prawdziwy. Nie może być dniową światłością żywot ten nazwany. Noc jest ten żywot, ciemnością paciepną przyodziany, prędszy nad koła słoneczne, nad mrok nocy ciemniejszy. Gdzie królowie? Gdzie waleczne książęta? Gdzie przedniejszy wojsk wodzowie, których lata dawniejsze pamiętały? Śpią, sen twardy. Skoro z świata te larwy poznikały, także więcej nad znikomy cień po nich nie zostało.
I tyć śpisz, nieobudzony. Choć ci się, żeś żyw zdało. Żywot ten kształtem żywota ledwie może być zwany. Żywot ten śmierci istota. Żywot ze snem zrównany. Tego doznał na mnie zdrady. Od czego w przygodzie czekał dobrej rady. Nędzny człowiek rodzi. Jest i czas, kiedy z kolebki w bruk wchodzi. Czas jest żelaza dany na zabicie. Jest i co leczy, i co wraca. Jest czas, kiedy się rado wszystko psuje. Czas jest, kiedy się najlepiej buduje. Jest czas do płaczu. Jest czas i do śmiania, czas na plaszynę i do tańcowania. Jest czas zbierania kamieni na ziemi, czas rozrzucania i ciskania niemi. Czas cię chciała i czas zaniechania. Jest czas gubienia i czas zaniedbania. Czas pilnowania i czas porzucenia. Czas jest zszywania i czas rozerżnienia. Czas, co chce wojny i czas, co bez boju wiedzie spokojne myśli do pokoju. Cóż stąd ma człowiek? Co by pracy jego przyniosło korzyść z czasu tak różnego? Widziałem tylko próżne utrapienie synów człowieczych, a czasu trawienie. Człowiek umiera, zwierzę umierają. Oba z jednego dech powietrza mają. Równym tchem żyją od swego poczęcia. Nic więcej nie ma człowiek od wyglęcia. Wszelkiej marności stworzenie podlega.
i do jednego kresu wszystko zbiega. Wszystko z mizernej ziemię ulepione. Ze ziemi się wraca, w ziemię obrócone. Wszystko z mizernej ziemi ulepione. Ze ziemi się wraca. By go królem zwano, człowiek jest bombole, szkło, lód warka, ciało, sen, punkt, głos, dźwięki, kwiat, nikt, nic. By go królem zwano, człowiek jest bombole, szkło, lód warka, cieni, prosiana, sen, punkt, głos, dźwięki, wiatr, kwiat, nic. By go królem zwano. Szkło, lód, banika, cieni, proch, siano, sen, punkt, głos, dźwięk, wiatr, nic. By go królem zwano, człowiek jest bombole, szkło, lód, banika, cień, proch, siano, sen, punkt, głos, dźwięk, wiatr, kwiat, nic. By go królem zwano, człowiek jest bombole, szkło, lód, banika, cień, by go królem zwano. Człowiek jest bombą. Szkło. Przylaście, wujkowie! Najmilszy braciszkowie! Jest mi dla dzieciąteczka gotowa kąpiałeczka. Kąpiałeczkę letniuchną, jako trzeba wcześniuchną, zgotowali sami z rozlicznymi wodkami. Jest wodka cypryzowa, jest nic namonowa, balsamem roztworzona i z różej wyciśniona. Wszystko się tu zmieszało, by się nie kąpało. Nagotujcież tam czego, w czym zmyć kochanka mego. A po tym mięs pytacie, wiele czego wlać macie. Sam już dawno gotowa panienka szmaragdowa. Mniej się godzi mieć tego króla świata, wszystkiego, nad którego godniejszy. Nikt a nikt przyjemniejszy, nikt władzy potężniejszy. O święta mego przyczyno zbawienia, któż cię wniósł na tę jasną Kalwaryjo, gdzie dusze, które z łaski twojej żyją, w wolności znów wsadzasz do więzienia, z którego jeśli już oswobodzenia nie masz i tylko męki grzech omyją, proszę, niech na tym krzyżu ja pasyją i krucyfiksem będę do wytchnienia. A tam nie umrę, bo patrząc u tobie, już obumarła nadzieja mi wstaje i serce rośnie rozgrzane piersiami. Nie dziw, że zmarli podnoszą się w grobie, widząc, jak kiedyś ten, co żywot daje, krzyż między dwiema wystawion łotrami.
Patrz, jak się chwyta. Rączkami różanej szyje matuchny swej niepokalanej niebieskie dziecię. Jaką matkę czuje. Patrz, jaką... Jak się do niej garnie i całuje. Patrz, jaką wzajem synaczka małego panna obłapia i całuje swego. Nie tak do sośniej bluszcz się przywiązuje, jak ta do syna, co go tak miłuje. Nie tak się różdżka winna tyki ima, jako się dziecię tą matki swej trzyma. O, dziecię wdzięczne, o śliczna matuchno, jeszcze ściskaj mi luchno. Nie będzie nigdy, póki świata stanie, tak słodkie matki z synem całowanie. Na koniec jeszcze, jeśli i przykłady nie dadzą w tym ci doskonałej rady, dają śmierć sama. Bo to pokazuje, że człowiek ten świat daremno smakuje. Ponieważ ona wszystko tu odbiera. Gdy przez nią wszego każdy odumiera. Trumna pomiarem rzeczy, a światowe szczęście się wali w ciemności grobowe. Czas wszystko niszczy. Wszystkie wniosłości podlegać muszą jego śmiertelności. A po cóż wtedy tych pociech pragniemy, które tak prędko porzucić musimy? Na cóż tak wielką pracą zdobywamy wszystkiego, gdy tu krótko gościć mamy? Człowiek jest bądź, szkło lub bańka, ciężko. Czemu nie raczej do innego wieku gotujemy się, gdzie własne człowieku szczęście i spokój pewne naznaczone. Na wieki wieków nigdy nieskończony. Członki?
niezupełne. Boki? Zapadłe. Właśnie jak doły do rzepy. Nogi? Nogi się powłaczają jak stłuczone cepy. Spojrzenie krzywouste i nos. Nos zakrzywiony, w gębę patrzy, na straży zębą postawiony. Pouciekały przecie, a te, co zostały, kolor di merda, na się przyodziały. Cycki. Jak rzemień zmokły, gdy go wyprawiają, wiszą i brodawkami aż pępka sięgają. Każdą kość by policzył, sama tylko skóra. Z kościami w twoim ciele żyje samowtóra. Własnaś mumija żywa, albo obieszony ścierw. I na szubienicy 3 lata wędzony. Człowiek jeden z pobożności patrzy na człowiecze kości. Rzekła mu ogniła głowa niżej pomienione słowa. Patrzajże, człowiecze, na mnie. Oto masz swej śmierci znamie. Byłam ci człowieczą głową, a dziś mnie trupią kością zowią. Odbyłam duszę i ciała, jedną nędzną kością została. Strawili mózg robacy, żyły, spróchniały mózg i oczy wygniły, jakby nigdy nie były. O, aha. Tu, to lepak, gdzie usta miała, jeno ta dziura została. Takżem została gomą, żadną, brzydką, wredną, gołą. Toć prawdziwa historia. Będziesz takim, jaką i ja. Byś mię był widział, jaką gniła, jakim ci smrodem była. Bo nie ma nic bardziej wstrętniejszego niż smród ścierwa człowieczego. Łakomić, że ziemia pożyra człowieka, który umiera, a nie przepuści żadnemu i cesarzowi samemu. Obaczże już, człowiecze, że cię śmierć do grobu wlecze, a tak cię prędko zasiecze. Jakbyś nie był na świecie. Nadgrobek spadliwy. 100 gąb dobrze szczekackich, choć się wraz wywarło na mą paszczą. Wszystkim me wydołało gardło. To mnie śmierć wzięła. Pójdź, prawi, do piekła. Z 3 fury będziesz się o starzeństwo siekła. Nadgrobek światowy. To tu leży.
rozkoszny skład. Parafianka niegdy cyklu, młodziwa, światowa kochanka. Zajrzmy w trumę. O, Przebóg! Ten litowab wabi owad sprosny, robactwa myszy zgiełk i żabi. Na głowę! Temu, co sam się zabił. Nie wiem dla jakiej przyczyny. Człowiek nieszczęśliwy życia się sam pozbawił. Duszy źle życzliwy. Użył się śmiertelnego ku sercu żelejstwa. Ten na jebie, na ziemi, nie ma dla niego miejsca. Nie, to nie ma szansy. W sieroctwie! A cóż będą czynić? I któregoż o tę śmierć z bogów będą winić? Parki nielitościwe, okrutne boginie, czy nie wiecie, że skusiem oraz i świat ginie? Mogłyście go zwyczajem starego zakonu obrzezać, ciemnego na nie nie przywodząc z kogu. Mogłyście świata taką nie spęcić żałobą nieśmiertelną, choć ciężką złożyć go chorobą. Albo weszkami wyssać, albo skrzywić kiłą, albo francą zarazić starą i zawiłą. Ale żeście się z ostrą nań rzuciły kosą, jedneś mary nasz naród i kusia wyniosą. Leżysz, kusiu nieboży, jemońskie zioła zwieszonego pewnie być nie podniosły czoła. Nic cię wyprawnej ręki nie ruszą pieszczoty. Leżysz, a pan twój wiecznej pełen stąd sromoty. A nie tyle bywa gwiazd na pogodnym niebie, jak wiele łez, krzyków przy kusiowym pogrzebie. Płaczą dziewczęta. Chlip, chlip. Panny. Uj, uj. Mężatki. I wdowy. Ue! Płacze wszytka spodnia płeć. Wszytkie białogłowy. Płacze panna służbista. I kucharka kusia. O, dolu, dolu, dolu. Płacze Reginka, Dosia, Marysia, Jagusia. Płacze. Leniwa w łóżku Polka. I co ta jest z lubością Niemka? Jak jej dotknie męskie jaje. Płacze Żydówka, co go bez kapturka znała, i Ruska, co go sobie czarami jednała, i jebliwa Litewka roztachana bierze i łamiąc ręce krzyczy. Tu, Korolku, już leży. I bijąc w łono woła.
płacze i łzami się dusi żona jego. Że wdową do śmierci być musi i zmarłemu miłości pokazuje tyle, żeby go we własnej rada pogrzebła mogile. Nie mógł znieść krzyku Jowisz. I myśląc, jakoby umniejszyć krajom ziemskim gwałtownej żałoby, przeniósł cię na firmament, gdzie na świat szeroki miłosny dajesz aspekt, jedliwe wyroki. A stąd cię posadzono wysoko przy smoku, żebyś się nie piął pannie niebieskiej do kroku. Inaczej, jeśli byście siedli blisko siebie, wnet by była i kurwa, i bękarci w niebie. A za nagrobek wierszyk odniesiesz maluśki. Zębata picza słabej dokończyła kuśki. Nagrobek? Pły. Płeszka na wieki tu mieszka. Ona mija, Płeszka, raczej malutu perniuchny robaczek, proszek czarny, skoczek wyborniuchny. Gdy w pościałce panieńskiej wędrówki i skoki wyprawuję, na żywe napadam obroki. Tam po ciałku miękuchnym, kiedy rozkoszuję i gdzie kąsek zażywam, krewkę posysuję. Bankieciku zaszywam, ściąka jej dosyta. Rzemię aż purpurowa, ta spoi podsyta. Lecz się nie kontentując tym smacznym obrokiem, do łąka się obracam, gdzie po niewidokiem łąka, które natura wstydem ogrodziła, tam żądełko w tym miejscu swoje mam zapuściła. Do żywego w kąciku tym, kiedy dojęła, aż się z głębokiego snu panna ocknęła. Namacawszy w swoim mię przyrodzonym saczku, w paluszkach mnie rozgniotła, w swym ku mnie niesmaczku. Nie, panienko, ja ci się zmieram, lecz to wiedz zapewne, żyje me pokolenie i siostrzyczki krewne mojej się śmierci mścić będą. Jedna Płeszka zginie, a tysiąc w pomstę jednej zrodzi się godzinie. Ze wszystkich ścierwów, trupów i zgniłości zebrane smrody, wszystkie do jedności, nic prawie nie są względem piekielnego smrodu srogiego. Śmierdzi grobowiec, w który trup włożony. Cóż, grób piekielny, co jest nałożony prawie bez liczby trupami zgniłymi, jak śmierdzącymi. Jest grób ciał żywych i dusz pogrzebionych.
do umierania wiecznie naznaczonych. Kraina śmierci, otchłań jak straszliwa, gdzie śmierć jest żywa. Bo tam mieszkańcy zawsze umierają. Żyjąc, umierać nigdy nie przestają. Żądają śmierci, przecie jej nie mają. Choć umierają. Good.
Bóg nie przyje jutro! Prędko nas śmierć juczy! Stare wino, nasze futro, niech nas dziś utuczy! Hop, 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 hop. I jak ona zabija pan, który ze mnie się ubić. Hop, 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 hop. Minęło. Bez zwrotu. Powrotu. Minęło. Bez zwrotu.